Каждый год в первые выходные августа в красивом селе Коккозь собираются уроженцы села и их потомки. Для каждого из них эти встречи долгожданные. Теплые объятия, искренние улыбки, родные лица и, конечно же, воспоминания. По традиции, каждая встреча односельчан начинается с молебна в память о тех, кто погиб в годы ссылки, так и не вернувшись домой. Коккозь – одно из больших крымских сел с богатой историей, которая говорит о том, что когда-то жизнь здесь била ключом. Сохранившиеся мечети, старенькие домики, чешме и неизменная удивительная природа. Уроженцы села Коккозь, приезжая в родное село, наслаждаются воздухом этих мест. Здесь для них каждый уголок пропитан воспоминаниями и любовью. Birinci ezanı oquğanda men oynap yüre edim, neçe, yolçı. Çapıp keldim, Ana, ana, dedim, o Qaybla dayım çıqtı caminiñ nesine, türkü yırlay, dedim. Anam rahmetli, Vay, balam, anam ağlay, ezan sesi işitilecek kün bar eken, dep. Vay, balam, dedi, o ezan oquy, yırlamay o, dedi. Er kes özü çulnen qoqla tike edi, öyle magazinde bir şeyler yoq edi. Özümiz qoqla tikip, özümiz ne ete edik, ana, top oynay edik ve işte oynay edik. Qar yağğanda tayane, çananen tayıp oynay edik qışta. Men Kökközge kelsem, uçıp yürem. Sürgün etkende siz qaç yaşında ediñiz? Sürgün etkende men doquz yaşında edim. Mına bu köyde neler bar edi evel? Neler çalışa edi, neler bar edi, halq nenen oğraşa edi? Babamnıñ aytışınan, beş camili Kökköz dey ediler. Yaltinskiy soğan deyler amma, Kökközde soğan asrağanlar, tütün asrağanlar, bağ-bağçalıq olğan. Selime bita, evel mına sürgünlikten evel Kökközde tek qırımtatarlar yaşay edi ve qaç qoranta? Bilesiñ, mında bar edi eki, eki, üç qoranta, urus qorantası bar edi. Olar da bütün tatarca laf ete ediler. Mında urusça bilgen yoq edi. Lütfi Ametovu 84 года. Он не пропускает ни одну встречу в родном Коккозе. Первым делом он идет к чешме напиться вкуснейшей воды. Lütfi qarbaba, Kökköz çeşmeniñ suvu lezetlimi? Dağdan kelgen şerbetli suvlar lezetli olmazm? Mında yaşağan adamlar episi yüz yaşınaece yaşaylar. Mında temelden yaşağan cemaat episi 90, yüz yaşınadan artına qalmaylar. Yani suv sebepçi. Elbette, suvdan başqa da avaçığı bar onıñ. Avası, deñiz avası başqa, dağ avası başqadır. Kökközde beş maalele Kökkozdır. Er bir maalede de cami bar edi. Orta maalede büyük cami, Cuma cami dey ediler. Beyramnarlarda, beyramlarda episi cemaat aşağıda toplanıp, Kelip, er şey, er bayramların dülber etip keçire ediler cemaatnen beraber. Lütfi qarbaba, siz dediñiz ki, bu suv yaşarta sanki. Aysa, men de içeyim, siziñ vaqtıñıznı almayım. Buyurıñ. Sağ oluñız. Afiyetler olsun, buyurıñ, buyurıñ. Çoq sağ oluñız. Kökköz şerbetine buyurıñ. Встреча односельчан – это связь поколений. Сюда съезжаются не только уроженцы, но и их дети, внуки, правнуки. Родившихся в селе Коккозь уже все меньше, но их потомки бережно хранят память о прошлом. Эти воспоминания оживают благодаря сохранившимся фотографиям, которые они привозят на Койдашлер Корошева и охотно делятся историями своей семьи. Naile hanum, selâm aleyküm! Kökköz, bu siziñ ana-babañıznıñ köyü, añlağanıma köre. Kim bu köyde doğuldı? Bu köyde anam doğuldı. Detsadta çalışqan 16 senesi. Anam vaspitatel çalışqan, terbiyeci Kökközde. Bu anañız? Da, bu menim anam, rahmetli. 94 yaşına kelip keçindi anam meni evimde, mında kelip cıydılar. Ya Naile hanım, mına anañız, babañız aslında Kökköz aqqında sizge neler ayta ediler? Nasıl ikâyelerini siz hatırlaysız? İkâyeler, olar pek seve edi oturğan yerin. Kökköz degende can bere ediler. Detsadta anam çalışqanda. Balalarını yuqlatqanda barıp neme saça eken, tütün saça ekenler. Daje tütün saça ekenler balalar yuqlağan vaqtı de. Anam mında çoq yıl çalıştı, i mında da eki dane oğlannen anam mından vısılka oldı, Süren stantsiyasından, ayta edi er vaqıt. Ya çuvstvuyu великое волнение, мне аж плакать хочется. Это мой отец, уроженец села Коккоз, жил здесь, родился. В 39 году, 1939 он, в общем, учился в Севастополе. Оттуда финская война начинается, попадает туда. Оттуда 41 год, значит, война, уже Великая Отечественная. Вернулся в 47 году. Часть семьи на Урале были, часть семьи в Узбекистане, в Наманганской области, в Хакулабаде. В общем, соединил, тех привез. Мне очень дорог Коккозы, потому что я здесь родилась в 1942 году, 18 февраля. И бомба упала возле нас, возле нашего дома, и мама взяла моего брати, брата старшего и выбежала на улицу. А я осталась, про меня забыли. Когда мама вернулась, отца дома не было, то я была усыпана стеклами от окна. Из окна все стекла упали, и я даже не проснулась. Маму было видно, что она только родила, была окровавленная. Подошел к ней солдат, накинул на ее плечи свой костюм, завел домой. Видит, что я лежу в груда стекол, понимаете? В груда стекол. Он освободил, и у него вот так полились слезы. И сказал, что я такую оставил и пришел на войну. Назовите ее, пожалуйста, Эльвирой. Мама согласилась и назвала меня Эльвирой. Амет Чабанов – потомок уроженцев села Коккозь. Он один из первых, кто вернулся в Крым. Ему тогда было 7 лет. Qırımtatar gazetasına Lenin bayrağına ukaz çıqa, qırımtatarlarğa er yerge mümkün yaşama dep. O künü o gazetni alıp, uçastkanı, evini satıp gecesinen bir uzbek adamına 1200 kümüşke o aqçağa biletler alıp, Qırımğa yedinci noyabrde biz uje Aqmescitniñ vokzalında edik. Qaçıncı senesi? 1967 senesi. Soñ 67 senesi mında sizni nasıl qarşıladılar, Amet ağa? Babam rametli bizni taksilerge oturtıp, eki taksinen keldi qarbabamnıñ evine. Anda Semenenko degen bir dane ukrain adamı yaşay edi. Ondan razılıq soradı, mümkün olsa, kirağa boş olsa eviñ, oturayıq, soñ biz onı satıp alırıq ya kirağa oturarıq, dedi. O adam bizni kirgizdi. De altı ay mında oturdıq, soñ bizni mından vıselât ettiler. I bizni vısılat ettiler Herson oblastına, Geniçeskiy rayon, selo Novodmitrovka degen yerde. Anda soñ on yıl oturdıq. В каждой семье есть свои истории, свои воспоминания и рассказы стариков, которые не забываются. Но самое главное, что объединяет собравшихся в Коккозь – любовь к родному селу. Menim anam taraftan rametli Enver qartbaba, o Kökközli edi. O mında doğuldı, mında onıñ qorantaları çoqusı vaqıtları olar tükâncılı ediler. Olar anter sata ediler, boya sata ediler. Ve bu sebepten, asıl da hatır içün biz bu köyge keldik. Bütün qorantamnen, anamnen, babamnen beraber, qısmet olsa, daa kelecek vaqıtları kelecekmiz. Вы знаете, мне даже хочется плакать иногда. У меня болит так душа. Я всегда вспоминаю все вот эти разговоры о Крыме. Я всю жизнь мечтала, думаю, я когда-нибудь попаду в Крым или нет. Когда я уже выросла, уже работала, работала в детском садике воспитателем, а мысли были только о Крыме. И когда мы прилетели в Симферополь, я чуть не упала возле самолета. Мне хотелось целовать эту землю, что наконец-то я попала на землю наших предков. Я когда приезжаю сюда, я чувствую боль, знаете, я чувствую боль в том плане, что тут жил мой rahmetli qartbaşka, и у него не было полноценного детства и жизни в родном селе. То есть в 10 лет его депортировали, несправедливо депортировали. Сюда мы приезжаем каждый год. Моя бабушка Куртмеметова Назифе родилась и проживала в Коккозе. Мы, на, мы очень рады встрече односельчан, любим сюда приезжать и с гордостью э, я испытываю большую гордость, э, что мои, мои предки жили в таком прекрасном уголке э, Крыма.